So guys, pinike thang polo, asi pinike Lokhimon Karcho arni lo, asi pinia bangke gari doan hem tongkolong kidu, ingchin penceng lok TV kutte kado kavi doan pantame lang son arnam long hirjume hangsi alang ni tumantame sono palon ponpo apen archu son man pipon lo asi nili gari hai kachi cham lo asi normal ke langchong lupo langchong lu elote arnam along hirjume cho hang po par ke ason do ek vik lo asi nang letum nanglang do ik turn on video ju thor anang lang onon pinya video ke lang me vik ji interesting vik ji apen nang letum kadok kavis tame chini et po niletum Lokhimon dhorom tum koson si Karcho ma koson si katalon ma asing lang do ik turn on again nili pindeng jingthang ik po mithang karbi jutang mithang pindeng si jingthang po arnam chardom ji pulote si pindeng ka jingthang stami mithang ke thek thi si ke ong lang non ovi ki mi tum ke la si thek et si kenang ji na si lang ik non koson si jingthang nang ma lapen nanitum kadoga veta chini ne dat tahai baga chini tum tatu tahai lo asi chini ne tum han sinili video nang bonda pilo lapen bang so video long bana tum sabso ka chini po pasi ning che thelo asi nang lang no ik turn on. Hello everyone, welcome back to my another video chonghong dilo official la si kadok kavi subscribers lapen viewers do anapan prangsi pini thang po Lokhimon Karcho akardom nang pajir lo kardom asi kadok kavi fans tame Lokhimon arnam hempu Lokhimon along here jume nang hang pilo lasi pinia bangke jasemet thang po Lokhimon Karcho lo nilitum Lokhimon dhorom atumge pini ke arnam aphan kachi hodai nang ji arni mante arnam aphan ke ro Karcho nang ji arni lo lasi nili patadap nang paklang lo gari tame chicham lo lapen apun ni hayabusa tame chicham lo lapen apun da cham lap lo lasi nali tumhan pini bangke ke cheng men ke jut ko pc ke claim ke dama nang paklang pon labia phani libor ipo lasi nang tum video bang skip ke pin pen nang lang do ik thonon nili tum Lokhimon dhorom atum ko pc claim ke dama la nang li to hana paklang mon po nang tum chini ne lang atum stame chini pon po lasi video ju thor an nang lang. So guys non bang ke mithang jungjung adowan mate mithang hem ajungjung dowan lo flag do lasi lama lasi so lama ka ke seli lo lapen labang ke nili hem amir lo rose gulab pu amir lang meg vik sempak lang pon lo asi non bang ke nili mithang jungjung adowan long arna malong hir jumi chuhang po chardom po asi nili ke chardom lo tak pining sengkan non kupisi arnam long hir jumi chuhang jima si chuhang nang po. So non bang ke kachikimu mante hirjume ke chohang po ka kachivoy mante karitang atum aphan lagani tum hem nili phulo labang nili philo labang nili ik akleng lo chivoy jui la sialang li tum phan non bang ke hirjume ke chohang po la si non bang ke hirjume chohang le nang lang no asi hapu nili po nili pai apu ke nili engke nili phu nili phi lapen hala nili ka kleng phan hirjume cho hang lo alang le tum long hirjume nang pitha po ka cho hang lo na si non next bangke nili pu nili pai tum han nili chardom po nili pu nili pai tum han hirjume ke cho hang lo mate hirjume ke hang pi lo ako lapu nili pu nili pai stame nili phan hirjume nang hang pi po hirjume che hang pi seroi po si nilitum hem domi thakmi makisu kyun e pen cheng lok kam jam beha bepar choklem stami mesen me et pen choklem chu dam thegi kisung ke boy kati kup ka vitet chiaphan hirjume chang seroi po okpran mesen chiaphan pupu stami hirjume chang seroi lo arnam em Lokhimon along. So guys lahelo nilitum rongnogor Phli Longri Lokhimon Dovanpi lo lasi adon rig lo
asi pining sengkan ke lapuson hello jo labang ke pendel hemlo asi doan lo nilitum ronogor Lokhimon Dovanpi lo si lapu anat bangke archu ek bom lo derek chalo jo si la ing non lang mi lang nos tami nang tum kaddo ka vitamin nang thanik vek tha comment box lo nang thanik tha lang mi malang no ma alon do ma ave ma la ben Lokhimon thorom tum jong si lang polote nang thanik tha nang tum arong ta kwan si alon chi pi ma la ben kwan si nang tum nata chisik chedang ma nang thanik tha kado veda puru nat ke selfie point lo selfie point ta bonai jo lang mi vikan ang parke non kuru po bang sikbom lo nadak pini archu po rong si aklim ang par kethe kiding pusar pisar katok kavis tame dak pawai kang sarpen kirtonic po archu ik po aga do wan along iglo kado vita la non itum risu ijang lapu chingri amai lapen lapu sarmar kutais tami lapu si dak do wan along arnam Phli Lokhimon pan archu iglo jumi cho hang lo si karchu iglo lain non laputa karcho eglo ala lu doan along adim cedang ida si lapua beherian ra ini nang kok lo arat do igvig lo si karcho kijut ladak karcho kijut lo bete ang parke haladak abeheria long kirtonic po rong si kado ka vi aklimang par resuija lapen chingri amai sarmar lapen kedo antum stame archuik po kirtonic po So guys labang ke him sang pair kadok kavi ladak kachiman lo dak arnam bhan kachiman lo si labang so kachiman arnam bhan kachiman hormu ke mo las lote rat rong si ko chothu proibo si grupo si amanang deng lo si lai lo kirtonic lo kadok beta lai non ang di ben ka kirton lo
So guys, non bang ke akang ting ik lo, ajuan lo, non bang ke Longri saki mate melur pupu adon tin penta cekai dun repo pening ve bang ke cekai dun repo idon along saki pho cekai dun po ladak arnam hem Phli Lokhimon pan panong mansi saki cekai dun po hem dumi thak mi japan hirjumi cho hangon po saki pen si kai dun po ladak se alon do ik vigan ajulote ningarong memme lang me ik vigan kadogo vita lang ik tha nani tumta saki pa air chak lo wala long bethe gala pu like ta do si peninga sengkan Ingdeng trok Lokhimon Karcho katalon ke lapu hen lo tarik pho arni ke nili nampak lang ik lo nang tum kadogo ve phan asi nani tum kadoga ve anda churu lo nili video long nangalang dun thora pot sinane tum kadoga ve along stami hem Phli Lokhimon hirjumi padonang lapen kadoga ve atom hanta arnam hem Phli Lokhimon long hirjumi nang hang pithulo hemisi domi thak me reng dok reng ni kedo thekjia phan to tangte kadoga ve nili video nangalang dun paju thu pot choro lo asi domi thak me take care good night everyone